Ya mbukele ya Nkabelo Lothethayo aka Tiana KB. Eligama like ndalifumana kwindawo yokude but angeke ndiyimenshine ngoku, but abantu abandaziyo bandazi njengoKabelo Ngwane. Yeah. Like I show artistry kwindlela endansa ngayo by combining like different types of dances, which means like izikhothane, ibhengi, isiphantsula, like ngikhona ukukuhlephulela i-dance move, I mean hip-hop move kukhaligqomo. Yeah, that's who I am, like mixes into like ezingamixwayo. Yeah, into like engikhona ukuyenza. That's how my talent is unique. First park I think it's whereby danse western area ya esemonye ngibona like abanye amajita ayidansa like kuthiwa i-hip hop, angazi i-hip hop dance or ntoni, but babesi baya-cramp or something like yabo kwakuthiwa bosibusiso lamajita, so babona umancinci kanithumile shop. Ndibona uba okay, this dance like ngathi ngakhona ukuyenza yabo, ndafika ndazivalela kancinci like ndabona uba okay I can move but hayi kakuhle. Yeah, ndangayifocus kulaa nto leya after since ndisuka eGauteng. It was 2023, I mean no 2013. Yeah, 2013 June ngosekuzosoleka koMandela into ezinjalo. So yeah, ndasuka phaa ndaza apha ndafike ndazibonisa like manje ndiyakhona ukujayiva, ndazobhaqwa ntate omncinci wam wandiboniswa like wandibiza wathi masenze something like into eyi-form dance like sayi-Love Life, safike sajayiva lapha ndabona i-crowd indlela endiyiphakamisa ngaba. Yeah, like yeah into like endiyiyo leyo ndabona lapho. Yeah, it does cause like xa sendinguThiyana ndingumuntu ohlukileyo, cause xa sendinguThiyana like ndi-friendly kakhulu than uKabelo. Yeah, uKabelo unengxaki engakazenzelwa nguThiyana yabo. So yeah, xa ndinguThiyana ndihluke kakhulu cause xa ndinguThiyana ish nawe ungandithanda ngathandwa nangubani na, cause anything uthi mandiyenza ndiyakumenzela. Ukujayiva ndiba-friendly like uThiyana angakwenzela izinto ezihlukeleyo like umzekelo ndingakujayivela uMakhaliphithi ndikwazi ukubulela. Yeah, ndingakhona ukuku-entertaina at the same time. Yeah, ndingakhona ukuku-actela. Yeah, like Thiyana like multi-talented. Yeah, usebe wam ish like specifically angeke ndisho uba like specific like wenza kanje, but ndiyathemba like when you like xa ndiperforma at that particular time like uzoba entertain and andazi phethu uzochazeka ngento endiyiyo, but mna ngaloo ndlela ndisuke like i-purpose yami kuku-entertaina umuntu ophambi kwami ngaloo ndlela, like ndifuna ukumbonisa naye uba like bra sibabantu sibaninzi and futhi sinezinto ezihlukeneyo, but ngicela kuloo ndawo yakho ungathi uzama ukwenza abantu kanje cause awazi ba ngathi like uba like ngomjayivo wami zama ukuchaza wena kanti uvele ungachazeki. So like yabo, which means andizazi into endiyenzayo kwasami nakahle kahle. Yeah, ndijayiva yonke into abantu like like xa sisho yonke into guys, like yonke into. There's ama-boardroom, Latin, ichacha, irumba, andazi asazikhumbuli kakuhle ezinye, i-hip hop, ama-piano dances, isikhothane, isiphantsula, ibhengi guys, akho nto ndingayenzanga. Yeah, so zonke izinhlobo zokudansa ndingathini like into ndiyibukela yabo. Abantu ngelo xesha like njengangoku bekusathandwa le nto yoku andiyazi. Yeah, khona le dance ibithandwa ngoku. Yeah, mna ndiyibukele loo nto le ndikwazi ukuyijayiva after abantu sebeyekile ukuyithanda yabo. Yeah, umzekelo ndibukele
ilo i-dance challenge ethandwayo kulelo xesha mna ngizoyazi after abantu sebekwazile ukuyithanda, like that's how ndakhawuleza u-adopt. I-professional i-challenge like as a professional artist kukuthina hayi like zininzi, so that's why ngingakwazi nokuthiwa ngenye. Umzekelo ndake ndabhayiziseka ngokungahoyi mna buqu uba like mna ndingubani, ndingokwabani. Umzekelo bendikhathalela abanye abantu uba abantu bona bathini, mna ndingazihoyi mna ukuba le nto lezo ndithatha indisephi, okanye umzekelo like bendihambe ndiyophefoma for free noba kuphi, ndingahoyi riski, zonke ezo zinto. Loo nto yathatha like seyindibonelisa uba like umsebenzi wam uyele emva kunokubuye phambili. That's the first risk endingayitshoyo. Enye kundiseparata like nabazali bam, like umzekelo ninafokasa kakhulu ngedance, ndagqiba sendiyeka nokucinga nangezikolo, zonke izinto ezinjalo, yabo. Like uba surrounded by i-creatives, like u-influence uba like sibaninzi apha ngaphandle siflophile, but ukuflopha kwethu akusho uba kukuphela kwethu, kusho uba like basingakwazi ukuqhubeka senze ngokuhle, like sikwazi ukunceda, like I mean sikwazi ukulungisa izinto esizenzileyo emveni, like uqhubeke kube nguwe, uphinde ukwazi ukuzithemba futhi. Iyona nto endiyifundileyo like uba, and futhi like ezininzi, but ndiyakuthembisa kumnandi uba lapha. Ngathi i-aura. I-aura, i-energy inintsi eBizana, so if ufuna i-energy vele useBizana, that's what I can say. That's why represent iBizana nge-aura. Ngokungakhathali, like ndingakuphefomela, like umzekelo u-DJ makuthiwa DJ, but not more than 30 minutes in dance. Hayi ngeke kaloku, that's not more normal. But I can perform 30 minutes jive. I-aura yaseBizana like ukuzinikela kwinto like oyiyo, like umzekelo if uyi-artist ngicela like uvele uzenze islave kuloo art, like kuloo nto uyiyo. iBizana like yazinikela. Ezothanda uba ngumbuzo like andazi uzondihlula, kodwa i-dance ndingacinga uba like emampondweni incedisana nabantu abafuna like uku-expressa ii-emotions, like umzekelo like ukusuka kuloo kokucindezeleka kuko, ufuna ukubaleka, because ndikuthembisa like i-dance is this happiness. So like okwangoku ngendikwazi ukuyichazisa kakuhle uba like izisa ntoni, but if ungaba yi-dancer ndiyakuthembisa ungayibona uba yintoni emnandi. I-moment yanezwa like ndifile was connected to audience, like iswepha ndibona like i-vibe ingathi ayisuki kuma-fans, isuka phaa kubantu be-BCC, yabo. Kulapho ndabona uba andilahlekanga apho kahle kulaa ndifuneke ndibe khona, kuze abantu bazi-fans abazileyo sibabizileyo, kuze benze kakuhle funeke baqale babone phaa kuthi thina sodwa senza kakuhle, like bakuvayibha kanje, bakhala into kanje, okanye like umzekelo kukho like ezaa zinto andizazi uba ndingazibiza ngantoni, like umzekelo uba xa ndithetha into ethile, like xa sendithetha into ethile wena uyakhona ukuresponda like uba okay, xa sithetha into ethile funeke sithi, yabo, like laa vibe le yokuconnecta yalaa bond. Ndayibona yazicreatekela nje nam, ndabona uba okay indawo egrandi leyo. Like mna as an artist ngeke like ndispecifye kwi-dance kuphela uba i-dance izondithatha indibeka apha.
Mina ndiya kulaa nto yokuba abantu aba-multi-gifted ungabi kulaa nto yokuba okay as uba mna ndiyidensa ngofuna ndifokhase kwi-dance ndiqhubeke ndishaye i-dance. No bra, xa u-multi-gifted funeka uzenze zonke ezo zinto until ubona like uba okay nasi ngathi into like enzisela andazi i-attention or andazi kodwa ne-attention nayo siyayisikha mos. Yeah, but andazi kodwa le nto like obonayo uba yona kuwe ifokhasa kuwe. As uKabelo mna i-dance mna njengetalente yami like ngizama u-encourage abantu abaflophileyo njengami. Flophe kakhulu elifini nalilizo makhulu zonke ezo zinto ya like u-encourage abantu like abanjengami ukuba xa uflophile elifini it's not like uba uflophile forever, ungakafi is not too late. Yeah, it's either when you decide ukuba ukungena kuqala emgodini than i-dreams awuzibhale phansi. Yeah. I-advice endiyilenileyo so far ukuba cingela wena ucingela ifamily yakho kakhulu than abantu abangaphandle, ngoba like uku-impress abantu abangaphandle akuthethi kakhulu than u-impress ifamily yakho cause ifamily yakho zii-true fans zakho apho. Ababona abantu abokuqala abakubonayo le nto uyiyo than abantu abangaphandle. On social media I'm Tiana KP Ngwane, Facebook, yeah, and on Instagram I'm Tiana KP Ngwane, yes, Fanela, and TikTok I'm K Crush Ngwane. Stay safe, ungavumi ukufa iphupho lakho lingakafi.